Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 29 na kan bulan kan Setyembre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dengi ba, Remy, Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region, Bicolandia, mga kababayan, ang sa Indotabing, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, iniwan ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! tabang, ora Ora mismo! mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7, Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live man kita sa Facebook page kan mga minasunod, Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumutan padabang pilantropong congressman kan ako Bicol, Congressman Zaldico. Maray na pagkahapon sa satuyang 950 viewers kunya na pagkahapon, partner. Kaya duman sa mga viewers ta, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinyon, mga comments, pati naman kan sa indong mga inagrangay, lalo na sa mga bagay-bagay na gusto nindong makaabot sa kaaraman kan ako Bicol Party List. Siring man so mga nagdadangog sa radyo, pwede ka mong mag-text. Ayan, maray na pagkahapon sa mga paraan tabay niya to ngunya na pagkahapon. Syempre pa, partner, Oh! so mga nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo, happy birthday! Happy birthday! Siyempre Oy, pa. partner, belated happy birthday sa imong unika iha. Ay, syempre, kasud congratulations ma. sa First imong niya partner bunyag si Riman first birthday. Yan, kasuma birthday ni Girl Lauren. Yan, gayon ang pangaran, Girl Lauren. So lalaki, Boy Christopher. Boy Christopher Martinez. Ayan. Ayan. Siyempre, partner, matindihan mga ninong asin ninang. Siyempre. Talaga naman na pigprepararan. Oo. Talagang ang pagpadaba akan sarong magurang. Ano, partner? Oo, sa iyong kaya mga aki. salamat Talagang sa gabos. di pwedeng Salamat sa pantayan. gabos na mga magagayon kong madi, pati na mga gwapito kong padi. Ayan. Ah, Maray na sana tama gayon ang sa imong adjective na ginamit. Partner, ang sa tuyang pag-urulayan mo niyan, ini partner na... Aldo kita ni Miyerkules na ngunyan. Yes. Apet sa
29. Ayan. Partner, Ah. madali na ang plaso kan voters registration. Oo, sa aga. Pero Dahil partner, pang-announcement ang national. Dahil pang-announcement. Kung may extension, wara. pero yan partner ang pinagurulayan kasi aprobado na. Sige. An extension kad voters registration. Sige. Pero pigahalata na lang partner itong Formal announcement. na Formal na announcement. announcement gikan tabi sa COMELEC. COMELEC. Partner, Okay. ini partner sa tuyang urulayan mo niyan kasi kung magigirumduman mo kang nakaaging aldaw, nakaulay ta sa linya kan telepono si Attorney Bunao, Attorney Aurea Bunao, and gulpi siya partner ng mga pigdiskutir, gulpi siya mga paisi sa tuyang mga kababayan, partikular ito partner ng mga aspirante na ma-file kan mga kansaindang certificate of candidacy. Siring man duman sa mga nagpaparehistro nga na kung minsan nauuyam ka mo, nadadagit ka mo sa mga taga-COMELEC, rumdo mo nindo na ang computer na pigagamit kan COMELEC or machine, limitado man sa naang kaya. Ayan, limitado. Pag And sinabi mo giraray, limitado partner, kulang. Oo, giraray. Bako sufficiente. Giraray, tinawan kaya kita kihalawig na panahon na makapagparehistro. True ka, partner. 3 years. O yan. Tulong taon. Kasi so, mga after- mapa-activate, After transfer, gabos. after 2019 election, nag-open na for registration. Correct. Okay? Continuous partner, an So, operation. An sa indang 2019, pag-aako. 2020, and ganyan, 2021. Araninan, election, sa kanan naman, nagpupuga-puga, pulugos-pugos Kaya sa kung tuyang mga halimbawa, kababayan. na day man ka mo makarehistro, talagang day na kaya, day ka mo madagit sa taga-COMELEC. Kaya partner, posibleng extension kan voters registration base yan sa initial na information na nakuha ta partner. Pero, ma-close ini partner pero bubuksan liwat sa Oktubre 9. Ay, sige. Oo, Ibig sabihin ganyan. partner, so aldaw na ipigtalaan para sa pag-file kan certificate of candidacy. Da ito partner. Papabuylohon. Da ito Papabuylohon pwedeng yan. ulangon. So, ang filing partner kan certificate of candidacy starting October 1 to 8. October 1 to 8. So, may 8 aldaw. Correct. So pag petsa 9 partner, dyan na siguro itatalaan itong Ang mga extension. mapile kan certificate de kandidatura, may mga kanya-kanya yan schedule. Depende sa pagtubod ninda or nagkonsulta sa punsoy, Correct. nagkonsulta sa manguula. Ang iba aram dyan ko, partner, ako 8. Kasi pataas yan. Ang 8. Pero ang aram ko, may nagkonsulta man sa pungsoy, ang 3. Yan, kasi patataas yan. Ayan. Siring man ang 5. Kasi pag sinurat mo partner, pataas man giraray. Ang iba man, 9. Lampas na partner. Dahil na nagpahit. Yun na yan sa pigsasabi na abo man. Oo. Ippipirit sa nakad mga tao, pero talagang abo man. Ibig sabihin, Pero aram niya sa sarili niya, mayo siyang kakayahan. pwede na magkuakan, kopya kan mga certificate of candidacy. Downloadable man yan, partner, sa website kan COMELEC. So, i-remind ta partner, ang sa tuyang mga kababayan, i-remind ta sinda na Sige. basado man sa mga tao sa tuyang impormasyon ni Attorney Bunao. Aurea Bunao na ang pag-file partner kan certificate of candidacy, dapat partner kompleto ang mga requirements. Tama. Basado kay Attorney May Bunao. picture, may documentary stamp. Correct. And bago partner magduman ka sa pigtalaan Notaryado. na filing of COC, dapat prior to that, Na-review mo na. pa-review mo. Napacheck mo partner. Notaryado Tanganing, yan, partner, Ayan, dapat. daig Oo. ulang, daig magkaigo ng rimalaso. Yan. And syempre Sa pa kada partner, pag-file, day pwedeng magdara ng kadakol na supporter. Correct. Ang tulos na, partner. Dati-dati, napapano ang opisina kan COMELEC. Tagulpian mina iba. kita partner ng Pati mga ang media. mga t-shirt kaan, medyo may kulay. Ayan. Tapos partner, minasarakat kita Kaya sa nga, duman tukawan. na uso pag mapiling na, what color? What What brand? brand? Oo. Masakat kita sa tukawan partner para lang makakuha kita nin mga litrato or kaya video. So ganyan kapuno Yan. ang offices kan mga COMELEC. Yan. Pero kung yan, day pwede. Tulos na partner. Kabali na So, duman. kandidato, So, suduang supporter. abogado or si isay pamana supportadores. So, arong kiyan partner. And, pagirumduman partner na dapat ining ma-file ning kansaindang COC, nakasulot partner ning surgical mask. Ayun. Aday pwede itong cloth. Itong cloth. Or dapat itong surgical mask and mas maray da partner face shield. kung negative sa RT-PCR Kay puan pa may face or shield. negative sa antigen. May face shield. Pero ito partner na negative test. Or pwede man ang N95. Ayan. Itong negative test partner, duman ito sa national. Yan. Pero mas maray da partner kung patidig di ma-implementar. Okay, bueno, tatandaan ko yung mga pagirumdo mo sa kuya. Madalagan Kung ka, partner. Makaisip ako bigla, aram mo naman ako. Basta ako partner ang Bigla ako suporta ko yan nakakaisip. sa imo. Si say pa man ang dapat kong suportahan. Yan. Siyempre pa partner. Ding iba, asa kong ka partner. Pero partner, Ahaw.
Personal na opinion sa extension. Tama ba Ako, ining... namamati ko na talagang malapit na ang eleksyon. Aram mo ko nata. nata. So mga politikong dati nanininom nanininom Ah. na. Yung mga politikong dati hindi ngumingiti pag nasa lubong ngayon ngumingiti Minsan na. nga ni partner, Ngumingiti, maski sa... ngumingiti na may pagganyan-ganyan pa. Oh. Samantalang noon, pag nasa lubong Huyo mo, ka. Ayan. hello, nagsabatang ka mo. Ngunyan, pasiring-siring na. Madala. Oy, pwede. Yan partner, strategy yan kan mga aram na. Ngunyan partner, personal na opinion digdi sa So extension. mga politikong may tampo sa ko, garupan samantala hinali muna so tampo. Ay, Nagtitiino na. Diyan mo mailing partner kung ano ba, panahon lang ba nin eleksyon? Ako, simple man lang, partner. Or, aram mo partner, Hindi, ilaog ako- mo sa utak mo. Sa politika partner, there's no permanent Hindi. friends Ako, and allies. as a voter, as a media man, simple man lang ang pigigibo ko, partner. Kung sisay man ang politiko na daing pagtubod sa kuya, siring man ako, daing man akong pagtubod sa indo. Ayan. Ade, araw mo sa lang kayan. Kumbaga. Kung ano ang ipinamati mo, yun yan man man ang ang ipapamati mamamatian ko. mo. So, tama yan, partner. O ganyan, agadong ta. Halimbawa, nagpaipit ka sa kuya, papaipitan ta ka man. Ibang dating mo. Ayan ang pagsasabi. Ako narumduman mo, marurumduman ta ka man. Pero, mga kababayan, sa Indutabi nakasalalay ang Pero, maray ini, na liderato, maray na servidor. Joking aside, mga tugang, magpartisipar ka mo digdita, digdi nakasalalay sa lokal ang tulong taon na kapalaran ta. Ay, Sa nasyonal, digdi nakasalalay ang 6 na taon na kapalaran ta. ay, partner, may Tangarig isulap sa pagkatapos imo. kan eleksyon, day kitang barasulan ha. Nata daw nga ang nanggana si Arog kay ni, nata daw nga ang nanggana sa Arog. Correct. Kankwasa, Basulo nindoan sa indong mga sadiri. Kankwasa. Tasaro ka mo sa mga nagbugtak kayan tinawang sa ka mo kay posisyon. tsansa na makapagpartisipar and makapagpili, day ka mo nagpartisipar. Ay, partner, digdi sa Legazpi City. Mm. Kung ansaro partner, urulay burak kita. Urulay burak. Kung ansaro partner, may burak na rosal. An sa ibong partner, may burak na roses. Ay, Ayan partner, nagpa-abot na kan sa iyang pagsuporta. ay talaga. An Pamilya Roses. Kay Kong Pido. Di burak sa burak mo Burak na. sa burak ang laban mo niyan, partner. Yan ang pagsasabi na... Oo. Day pa dyan kay naka-intra sa burak ang tungaw-tungaw. Dai pa partner. Uni pa partner. Oo. Nakuha ko pang Tapos impormasyon. sumabot, so burak kan, ano ito, so kuyan nga ni, so pinakasikat na sa Pilipinas lang igwa, rapless siya. So, Kalachuchi. pinakadakula ang burak, Hindi ko yun aram. na minabata, makalipas kisarong si Mana. Pag naludumog partner, itong Dahil, gano'n na 1 gano'n. week lang ang buhay kay itong burak na ito. Pero nako ko ito somewhere sa Palawan, sa may parting Color pink? Rapless siya, dahil pinakadakula siyang burak. So yan partner, saro pa. Ano pa? Ang dating vice gobernador, Imperial. Nagpaabot naman partner nin suporta kay Kong Pido. Yan partner. Ayan. Kaya kung ako partner, magiging kandidato, yan ang gusto kong burak. Rap, ano yan? Rapless siya. Nata ito. Ah. Ano ang karakteristik igwayan? Ang arig... Mabata yan partner. Ito, matisting ko kung sisay talagaan mo yan sa ko. Ah. Sa primero pa sa na mabata na akong dati. Kaysa kaining mga kandidato mo niya nagaparasaragin sagi Sige, na mamot. paramot. Ito pala mabata man sana. Ako di bali mapun ako sa mabata. Dahil mo man paggabason partner. Dahil paggabuson, dahil pagrabuson partner. Igwang mga kandidato na talagang maamot na ang pangaran. Sige daw, Maamot pa ang ngaranin daw serbisyo. yan. Oo. Ako partner, dahil mo na kung ibang papangaranan digdi. Dati ni partner, alam mo, nagserbi nasyonal. Pag sinabi mong nagserbi sa nasyonal, proven and tested yan. Sisa yan. Oo, dahil mo na iba, amoy dakulang puso. Kung Si. pido. Talaga. Ayan partner, maamot yan. Dito kita partner. Pero alam mo, kung ang makalaban ninda yan, Rapless siya. Gari makatakot yan partner, mabata na sa primero, tapos all throughout pirasan ang buhay. 1 week sana. 1 week sa nang buhay, Mahamot na yan. maluyos na. Mahamot na. So okay ito partner, kasi nagpuon pa sa Mamot na, tawara na siya. Gadana. Luyos na. Luyos na. Ay, abo ko kayan partner. Kaya po tuntan sa tuyang mga kababayan. Wala tantasin daning impormasyon or kaputan. Sa iling tabi nindo. Tama ba na magkaigwa ng extension? Ang Comelec? Yes. Sige Para daw. sa registration o punduhon ta na. Total, naghinugak man ining ba? Na dahil man nakapagparehistro. Correct. Sa Yan. ining do. So mga muya tabi, paita, paabot ka mo kang komento reaksyon, taka mo manggagana nin 1,000 O pesos. saga, last day na. Anong ganado pa kamong magparehistro?
ganado pa kamo magbuto, di Ipapa- kung ganado ka mo magparesto Yan. ka mo. Or ipagpapasalamat nindo dahil igwaning extension. Yan. Ayan. Sige. Haputa daw sa indo mga sadiri bukas tabian sa muyang hotline. Pwede din kamo tabi duman mag-comment sa muyang live. Ayan, no. Sige partner, para sa bagong Legaspi, magburoto tabi kamo. Ay, natumbok mo. Natumbok ko yan partner. Sa samuyang pagbabalik, pag-urulayan tang mainit na pahayag ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na bukas siya sa ideyang paggamit nin police power para mabakunahan ang gabos na Pilipino. Antabay sa nakamumabalik pa ang tabang ora mismo! Puun kaidto sa gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Ako po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Prito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Prito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Prito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang kamudigdi pagtanong kay mangroves dito sa Barangay Diamante.
Salamaton po. Salamatunan po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Oh, partner, ikaw talaga. Mara na pagkahapon sa liwat sa tuyang mga parantabay sa mga day nagbubutas partner, padagos na nagtitiwala Oy. si nagsusuporta. Sabi ka number 1 tang taga-subaybay, from Taplakon. Good PM, Mr. Siram and Ma'am Rems. Maray na pagkahapon. Tanong ko lang po, makandidato tabi ka, Mr. Siram? Ara mo po, pirmi ako, nakasubaybay. Simbagon mo partner. Hindi ka naman pabayan. Thank you po. Simbagon mo, makandidato ka ba o may Igwa po, pigalat-alat ka pa? igwa po ako nin nagkapirang aldaw pa para nag-isip-isip. Pero nag-download na ning application si partner. Ah. Ayan. Mga ka-aksyon, tabi, partner. Kasuod ba? Mainit partner ang naging urulay at ang sa tuyang presidente Ay. Rodrigo Duterte. Angimot kan sa tuyang presidente, sa kada bumuka yan, mainit yan. Ayan. Dapat masanay kita. Dahil ko pa naramdaman na nagbuka ang ngimot kan sa tuyang presidente na bakong mainit. Siguro, human minsan. Sigurado pirming nagiging tema kan urulay. Basta Correct. bumukas Ini yan. partner, kuminalampag sa tuyang mga kababayan, ining urulay partner na ining idea na gagamitan in police power itong sa tuyang mga kababayan na harabo magpabakuna. Partner, nata tayo magamit ka ki police power na dahil nga ning pambakuna. Gulpi ang gustong magpabakuna, Ako dahil man. man kipambakuna. Ako man partner, ang pagtubod ko man dyan, ang sa tuyang presidente, sarong abogado. Ngunyan, dahil man siguro yan partner, ipapauto, dahil pang batas. Dahil ako kontra dyan sa gusto ni presidente, okay man yan, magayon na ideya. Okay. Alagad, milyon-milyon mo yan ang gusto magpabakuna. Na Hay, Pilipino. nang bakuna. Wala man bakuna. Yan ang kaputan. So, bako pang panahon mo yan para... Pero, ang pagtubod ko, partner, Ang iyan dahunan mga nakamautan pulis. kan sa tuyang presidente. Duman iyan sa mga lugares na abilable ang bakuna, pero nagluluhod na ang sa tuyang gobyerno dahil nga ni At ang kulang mga ang Pilipino, bakuna. mga matatagaspan payo. At kulang ang bakuna, dahil pamangki. Yung nga ni Grabe ang partner, gustong kulang nga magpabakuna. ni. Ang pagmimensionar digdig ni Presidente Duterte, duman sa mga lugar na may abilabling bakuna, pero napapagal. Ari na lugar ang bastante ang bakuna, wara ning lugar na bastante ang bakuna. Yan ang mga kahaputan pa. O, Kulang. tagaling partner, tabangan kita na magdiskutir kayan kasi na may mentionar digdi partner na police power. Police power. Kaya partner, tanganing Halimbawa, matabangan kita. magduman sa'yo mo sa pulis. Sir, mabakuna ka ba? Yes sir, sa'yo kita, sir. Mapabakuna. Naman kita. Pagabot naman. Burak man kibakuna. Mabakuna, masabi sa pulis. Uruli na ko na kita. Yan. Anong ngayang, ano ka? A1, A4? Basta nga gabus na eh. Okay. Tangaling partner mo niyan, matabangan kita. Na-diskutiron ini. Sige. Para munta kung ano ang sentimento, ano man partner, ang matataram. Kan lalo tabi kan kapulisan. Makakasabay tango niya, nasa ibong na linya ang tagapagtaram. Kan Police Regional Office 5, Police Major Malu Kalubakib. Maray na pagkahapon tabi, Major. Yes, good afternoon sa Indo, sa Madigong Magayon, saka so padiyon ko man dyan na pugion. Ayan! Masiramon pagdalugon. Pero ang pinaka maray sa gabus tabi ka ni Madi, mas magayon ka. Sabi ko eh. As in, Nagtataram mas, ng katotohanan, ang tagapagtaram kan katupulisan, sabi ko. Yan ang dapat. Yan ang katotohanan na 100%. Ang Madi tabi, nagkikita diretso kita tabi, digdi. Ano tabi ang masasabi? Masasabi tabi kan Yes. sarong tagapagtaram kan PRO5, digdi tabi sa naging pahayag kan sa tuyang presidente. Yes. Actually, poon pa po kita na nag-vaccinate digdi sa mga personnel ta pa lang ha, sa PNP. Na kami, as of now, nasa 91% na po ang na-vaccine.
meron dyan na first dose, tapos may completed na. Igo kami pinadaratabi na 50 nurse sa LGU, Legazpi, para po magtabang. Yan natin sabi nindo na kulang ang may vaccine pero dahil may nagpapabaksin, kulang mo po ang manpower. So nagtao po kami ng 50 nurses na mag-augment sa vaccinating team ng Legazpi. So, part and parcel po duman na tinugaman po ni Mayor na so tatawanan niya man ning portion ang PNP para po makompleto mo man so mga personnel may. Pero ang bottom line diyan po is tamuya bako siya compulsory ang magpabaksin. Oho. So nagtutubod ka tabi Major Malo na ang pagpapabakuna bako dapat compulsory. Yes. Nasa pagtubod po yan kan sarang pawo, nasa lawas niya kung paano niya i-welcome itong vaccine sa kaligtasan ninda, sa pamilya ninda. Kumbaga, ang pinakaino talaga itong awareness kan tao na anong benefit ba na tinatao ka ining vaccine na ini. Ano ang posibilidad na pwedeng magbago sa mga hinaingta kang sarong pao, na dahil kita nakaluwas, so mga arog ka iyan, and dahil kita dapat nagdadangog sa mga fake news, and DOH only ang legit na agency ang pwedeng magpaluwas kang mga impormasyon manungod po digdi sa vaccine. Hindi magparatubo duman sa mga nagpapalakop ng istorya na pag nabakunahan ka na, magiging zombie ka after 3 years. Iyo magkapatid. Kung nagtuluwas ka iyan na sabi may chips ang law kang vaccine, tapag in-off, gabos kita naka-off. Yung mga araw kayan, pero pag hihiligan mo man po itong so vial po baga kang vaccine na ang pwedeng tudukan kayo ito 10 garo da duman makalawgan chips. Pero nakukuha ko tabi Made, an punto mo digdi na dapat da ipagpiriton ining sa tuyang mga kababayan, dapat physically, mentally and emotionally ready sila. Pero yan, actually, tumbok mo yan Made. Pero actually Made, Major, as of this moment, o sa mga panahon na ini, sa mga presenting panahon na ini, Day pa mang kaipuhan talagang gamiton mo ang police power para yudyudon ang tao na mo magpapakuna. Dahil nga ni arog ang pigsasabi ko sa bago, gulpi pa ang mga tawong gustong magpabakuna. Alaga day pang vaksin. Oo. Kunbaga, So, ano man ta kaipuhan mo natulos kay pulis ngunyan, day pa man. kunbaga ngunyan maditabi, ang nagiging issue ngunyan, so availability kan bakuna. Oo. Pwede, baka ang gusto nila sabihin, power kang PNP na gamiton sa mga nurses para magtabang na magbaksin sa mga kababayan. Pwede ito. Pwede ito, oo. Gamiton sa manpower. Pero, so, dudumano and we are na available to help. Di palitan ta so police power, manpower. Oo, pero day pa man Yan, day pa man wag pwede gayon. mag-abot sa punto na so pulis, susundo na kang mobile kan so pulis so mga tao. Yun. Kamo magpabarako na ta, kulang pa man nga niyang bakuna. Kaya nga ni sabi ko baga partner, iba ang interpretasyon kan sa tuyang mga kababayan. Ba di ba Kaya, man ang gustong sabihin ni presidente? Kaya nadadagit sa mga kababayan ta, nagruruluwasan sa indang sentimento, reaksyon, mga negatibong pigtataram against sa tuyang presidente. So, pero ang pasabot na lang tabi kay ni Mading Malo, ano tabi kamo bilang kamo tabi yaon tabi diyan sa mga kapupulisan, ready tabi kamo na sustineran, tabangan ang sa tuyang gobyerno digdi tabi sa kamuutan kan sa tuyang presidente. Pwede tagtabangan ang satuyang mahal na presidente sa paagi kang manpower. Yun lang ang pwede tang ibon. Pero itong bupera sa untang turudukan ining mga harabo man, day yan pwede Oo, ibon. taga-Rimala og dyan itong human rights, itong pigaapod tang derechos humanos. Yun nga. Kaya nga ni dapat voluntarily na preparado ang lawas, isip sa pagpabakuna. Tabaka dahil pa nga na nagalawag so injection, natumba na, nakanervyusan. Di ba? Yung mga ganun. Correct. Kaya Tapos po, lakas ng loob. Opo, tapos dapat maditabi, i-consider ta itong pigaapod tang grounds of public safety. Kumusta tabi ini tabi, Mading Malo, pag inaapod ta ining, pag ang satuyang tema is grounds of public safety? Perming nasa publiko ang satuyang kaisipan na permi sindang safe. Data pwede sindang, di ba, yung pagpipirit ba ko na yan safe. Opo. So kaipuhan kami as parents, as magurang, kan sa tuyang mga kababayan,
dapat permita silang pag-iintindi. Ano ang maray na para na diretsos para sa inda? Ano ang maray na maglinibuta para sila ma-consider or magkaigwaman sila ning ma-motivate sila na magpa-vaccine. Kung araw po kayo, yan kita sa malumanay na paagi. Opo. Di Nababanggit mo kita- tabi, Made. Made, nababanggit mo tabi, 91% pa lang sa mga kapulisan digdi sa Bicol Region ang bakunado. Kumusta tabi so natatadang 9%? Ano ang mga rason tabi? Nasa 1,000 pa sa mga yung na babakunahan. Ongoing pa siya. May mga first dose pa sana. Yun man, availability din po ng vaccine. Ang pigahalata para po 100%. Anyway, supported man kita kang national headquarters. Subilog po na bilang kang PNP Bicol, pigdaraman po dito sa Tuya. So nagkukuha man po kami sa DOH base po sa number na pigpapadara kang national dito sa Muya sa Bicol Region. Oo. And para sa Kuya Tabi, Made, mas magayon kung mas maipaliwanag ta sa publiko kung ano ang importansya kan pagbabakuna. Kung baga more on information dissemination dapat ang pagkonvincer. Yung Bako mga itong by parents, force. Oo. Oo, so mga magurang tapos aram din do kang nagkaigo kami nag-open kami for civilian. Dahil ko so kagustuhan talaga kan sa toy mga kababayan. Kaya nga nagkaigo ning chance mga taga Legazpi na magpa-vaccine dito sa laog. Talaga nakulod. Halap ba unsulin niya dito sa laog kang ay dito sa luwas pa lang kang kampo. Opo. Tapos ko consider itong social distancing. Sabi ko, ito pa sa nahiling ko yung urge kan sa to yung mga kababayan na gusto talaga nilang mabakunahan. Actually talaga, ang saruan probinsya Kanalbay sa nagpailing nin maray na pag-akseptar sa bakuna digdi tabi sa Bicol Region, digdi sa tuyang nasyon. Kasi ang mga Bicolano, mga Albayano, talagang habo man na magkaigwanin COVID, talagang igwaning takot digdi sa COVID. Kaya ang sa tuyang lokal na gobyerno kan probinsya Kanalbay, talagang nangangapudan sa nasyonal na babaan pa kita digdi nin mas dakul pang bilang nin bakuna. Correct. Opo. Yeah. Oo. So, digdi tabi sa PNP Bicol tabi Mamalu, sa intabi ka mo mas nadidipisilan. Ngunyan tabi na nagpapadagos ang COVID-19. Sa nadidipisilan In terms of campaign. Sa campaign. Actually, dahil naman na masyadong problema kasi masyadong aware ang mga taong ngunyan with the social media. Nagtatawag kita ng mga real-time na mga scenario or real-time na mga information na pag mga araw po kaya na igo kitang mga lockdown or igo mga abiso, automatic po may mga kababayan kita na nag-PM sa mo. Mapuputol. Sabi ko na, mapuputol. Pasensya tabi, Police Major Malu Kalubakib. Tama ito partner nating babanggit niya na out of 9% ng mga kapulisan, muyaman talagang magpabakuna. Kaya lang nga, sa availability. Naputol tabi kita, Police Major. Go ahead tabi, Graray. Igo po kitang social media na pwede pong magpalakop ka mga information digdi sa Bicol, lalo na po sa mga babae kang nasa luwas na gusto mag-uli, nagparahapot po sa Muya, and we welcome their questions. Talaga kasi baganta na kung ano mga kaipuhan pag naglalaw digdi, sa mga border checkpoints, talagang ang mga PNP personnel aware naman kang mga safety. And even po may mga nagkapira na naghahagad man ng mga exceptions. Sabi ko po, ang objeto is safety. So di kita pwedeng magpaligtas ng mga tao nung arap na baka carrier sila ng COVID. So dapat gapos lambang sa tuya, dapat aware kita kan safety kang bawat sa tuya, sa dirita, sa pamilyata, sa pag-iribata. Iko-consider tag gabos kapag ang saro sa tuya talaga o dai na araman na siya positibo and naglakop, delikado. So it's everybody's concern. Opo. Dapat daing may magkulog ang buot, pero may dapat kitang open, pero may lang kita talaga magsunod sa IATF protocol or yung mga safety protocols na yung minimal alcohol and etc. social distancing. Yun lang pwede tapong face mask ang pwede tapong gibuhon para po arayo magirara kita sa virus. So may mga vaccine na po kita. Siyempre, kay po hanta manggirarata, may mga nagkapira po baga na nabaksina na pero nagpa-positive sa vaccine pero minimal lang. Opo. Sa datos tabi nindo Police Major, pera na tabi na mga personahes, digdi tabi sa Bicol Region, nagpositibo sa COVID-19.
Kung sa Samuya po, nasa 500 plus na. Pero gabos po itong okay na sila after 14 days, and then igwa po kaming active na 27 as of now, and 1 death sa part po ng PNP. So makamurumundo na igwani nagbuwis na buhay dahil sa COVID-19 sa hanay kan PNP Bicol. Mamalo sa recruitment po ngunya na padagos pa ang pandemya. Kumusta tabi ang recruitment sa PNP Bicol? Napaka-challenging sa part po ng recruitment selection board. Kumbaga, takong kayto doropon-dopon ngunyan talagang yung safety precautions kay puhan i-consider, i-observe din na perme. Sa formation pa sana, sa paglawag pa sana digdi, naka-antigen sinda. Sa formation, talagang mga mahiwas, talaga sila, 6 meters. Tapos, gabos po yan, pag-consider. Even sa mga sa interview, naka-zoom sinda with the board na nag-interview sa INDA. Then, background investigations na lang tiga-paorog ta, syempre. Tapos, sa indang mga requirements. Pero, still, yung safety ninda ang number 1. Mamalulas na lang tabi, ano tabi ang update? Latest update duman tabi sa pulis ginubatan na pinagbabadil tabi dyan sa may parte kan Peña, Prancia. Under investigation pa po ito, tada ipakitang nahihiling na mga anggulo na pwede pong maituklo or sisi ang posibleng may kagibo ka ito. Dahil pa po na nagpaluwas ang report ang Daraga PNP ng progress kung ano po ang talagang behind the scene na story duman po kay Madilar. So sa lalo mo pero tabi ongoing po ang sa mga investigation with him, yung yung background. Opo. Ano po ang na-extender na tabang kan PRO5 kan sa tuyang kapulisan dito sa Bicol sa pamilya tabi kanabayaan? Actually, prepared naman po ang financial assistance ng PNP plus ito pong benefit niya sa muya sa PSMBFI. Nagtao naman po ng asistensya sa tuyang Chief PNP, si RD Stomo, and sa iya pong mga benefits, asikaso po kang sa tuyang finance digdi po sa Region 5. Alright, last na lang tabi, Police Major Malu Kalubakib, pasabo tabi sa tuyang mga parantabay, manungod tabi digdi o sa kamautan kan sa tuyang presidente digdi sa ngani sa police power and pagirumduman giraray tabi kan PNP Bicol digdi sa nagpapadagos na COVID-19. Yes, sa vaccination po kan sa tuyang mga kababayan, mautbi po na gabos kita safe and sound. So, nasa sa indo po kung ano ang choice nyo sa buhay, kung maging safe ka mo or vulnerable po ka mo sa helang ng COVID-19. But definitely, the PNP, yaon po sa indo para sa pagtabang, and we will provide the manpower if ever man yung mga LGU tapo, kulang na ang sa indang mga manpower para mag-vaccinate sa indang mga area of responsibility. The PNP is open to augment kan sa tuyang mga medical personnel. Any time of the day or night, ang PNP yaon po para sa indo, pagtabang, pag-asistensya, at pagresponde. Alright, maraming salamat tabi Police Major Malu Kalubakib sa imo tabing panahon as in oras mabuhay tabi ang Police Regional Office 5. Yan, mabuhay. Thank you so much. Maray na hapon. Ayan, Okay. partner. Oo. Nadangugta na an kamautan kan sa tuyang presidente partner. Para gabos ng mga Pilipino mababakunahan. Actually, magayon ang ubeto kang presidente. Ang gusto talaga ni presidente, magkaigwa talaga ng herd immunity. Gusto niya mabakunahan talaga gabos. Yan. Kaya lang, iyon na nga niyan, sa kagustuhan kang presidente na mabakunahan gabos, ang problema man sana, subakuna. Bakuna. And partner, bilang sarong presidente kan sa tuyang nasyon, ang kamautan mo masalbaan sa imong mga Tama. tawo, Nagmamakulog. ang nasyon. Nagmamakulog sa tuyang partner. presidente. Sabi nga ni Bakan sa tuyang presidente, nagluluhod lang iya ang Kaya lang, gobyerno para kulang talaga ang pangapudan sa supply indo. kan Yan. vaccine. Supply lang, unquestionable dyan, partner. Okay. Partner, basa kita kan mga komento reaksyon. Sige, magbasa ka. Sa tuyang tema, Mabasa-basa man- partner. mabasa-basa man ako, Sabi partner. digdi, ni Kunig ko Mark man digdi. Postonal, ang isipon tangon yan, mag-pray na lang. And dapat happy ngayong Christmas season. Dahil na pagparaisipon ang mga bakuna, mabakunado ka man o dae. Ang importante, happy lang and keep safe and healthy always. And wearing face mask and face shield and social distancing po tayong lahat. Ayan.
Kung sa ikakaray kang kagabsan, sabi ni Arandar Bicolanja, pabor ako. Pero kung pupurosahon ang tao para makapagluwas ka na sa nanin, ano pa man, ibang urula iyan. So, ibig sabihin, partner, kung ikakaray kang kagabsan, go siya. Ako, partner, dahil na ako kaipuhan, guyudon kang pulis. Nata. Basta may bakuna dyan, maduman ako. Mapabakuna Ako man, partner. Araw man ka na sa kuyang pagtubod, partner. Iba ako pagabus kong mga barkada, mga neighbor, mga padiyon, mga madiyon. Iba ko, basta may bakuna. Kasi kita mga partner din, Ang diyan ka problema mo mautan niyan, ta, karahayan kang kagabsan. Di ako nakakapangagdamag duman, baka dahi man kaming abutan. Ang abo mo, partner, mangyari. So, Masupog. masupgan ka. Oo. Okay. So, yan, partner. Pagdaon ko baga sa mga padiyon ko, pade, mapabakuna kita. Mga madi, mapabakuna kita. Pagkabot mi dumang kundi mangkibakuna. Oh, yan. Sabi ni Diday Panganig, nababakunahan, so gusto magbabakuna dahil sa limited supply. Dahil ko pa nailing ang pulis partner, maduman na kami. Nadadangog ko pa sa na nagwawangwang ang pulis sa may partikang Albay District. Makusa ka na. Maduman na kami, dahil man kami Ayan. kikuha. Tama yan, partner. Maray Gusto mo na naman. para tubod ka. Maray na para sunod. Dahil Panganig, nababakunahan, so gusto magpabakuna dahil sa limited supply. Mapirit pa kan abo magpabakuna. Kuha muna siya maray na vaccine para sa Pilipinas. Sabi ni James Edward. Ako kaya pagtubod ko, pag available ang vaccine, gulpian mapabaksin. Ayan, sabi man digdi partner, ako muya ko man magpabakuna dahil nga ni gusto ko kaligtasan ka Ako sa nga kong ni, pamilya. naka-second dose na ako, partner. Pero kung igwa pa dyan na ibabakunang pang third dose, fourth dose, fight pa ako. Fight ka pa! Ikaw, matindi ka talaga, partner. Ibig sabihin ka, partner, Mas maray nang ako ang pigbabakunahan kaysa ako ang mambakuna. iba man na nabakuna na naman yan. Hindi ka man pwede magbakuna. Inot na inot. Bako ka man medical practitioner. Yung nag-training ako ka. Oh, paano? Practice ako. Paano ang pagtudok sa ng pag-first bakuna? aid. Paano ang pagtudok ng bakuna? Anong inot mo ang dapat aramon? Pag nagtudok ng bakuna, dapat aram mo kung sa'yo nang tutudukan mo. Ari nang tutudukon mo. Dapat igwakan tulos, aramon mo kung sisay. Ikaduwa, kung sain mo tutudukon. Yan. Ayan. Basta daw iyan ang pigsabi ni Siyempre, Dusler. papahubaon mo kang bado, tapos tuturukon mo sa abaga. Kung sa lubot, digdi. Diyan. Papahubaon mo dyan, tapos tutudukon mo dyan. Yan ang mga usual na pigbabakunahan na parte kan hawak. Yeah. Digdi sa braso, Or digdi man sa digdi may piad. Matindi. Pag nakagat ka rin ayam, inot digdi sa ibong, ikaduwa digdi, sunod piad. Yan. Kung sa ka parte talaga kinagat. Yan. Sa samuyang pagbabalik, may matatawaning asistansya medikal. Ang tabay sa nakamo. Babalik pa ang tabang. Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. gusto sa inyo po sabi dakula na ang sambuyan ko mahiling na kamo maugma kamo salamat na hindi kakulang benepisyo with this blessing with this testimonial sa mga sa mga nailing mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar matawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na
ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdig. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district, ito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo. Ayan. Pusing ka muna, partner. Ayan, ayan. Pampagood vibes lang sa tuyang mga kababayan. And hello muna dyan mga parantabay nato sa Radyo Orago. Nagpapabati man partner si Joko Diaz. Siring man partner si Engineer Tope Aidalian. Aki yan ni Pading Pakito. And syempre pa partner si Kuya George Valderrama man duman sa tower kan Radyo Oragon Legazpi. Maray na pagkahapon. O partner, fulan tatulosan sa tuyang pagtabang mo niyan sa pamilya ni Nanay Janeline Burse. Oho, sige. Ini partner nagpasiring digdi tama agad nin ayuda or tabang para sa iyang aki. Aramon ta partner kung ano ang kamugtakan kan sa iyang aki. Maray na pagkahapon tabi Nanay Janeline. Ate na lang. Ta medyo pera pa sa ng edad mo tabi. Ilaog mo po. Ilaog mo po. Pera po? 34. 34 ka pa sana. 34! Numero 34. Ate. Pirang aki mo gabos, manay? Tulo po. Tulo. Taga saan po ka mo, Ate Janeline? Ano po, ako taga Kabaangay, yung naagom ko po dati, San Lorenzo. Yung naagom mo dati? Apo. Nataputa dati? Gada na po siya. Bali, 8 years siyang 8 years na siyang gadan mo niyan. Opo. So, ngunya, wala ka ng agom? Wala po. So, iyan na tulong aki mo, pigbubuhay mo ning solo. Opo. Solo parent ka? Solo parent ka. So, naibi si Pero ate. anong trabaho mo, manay? Ano po, nag-service lang po. Nag-service. Ano iyan? So, on-call service? Anong service po? Massage po. Massage. So, masahista ka. Masiram ka magmasahe. Nag-training ka po sa TESDA? Opo. Ayun, NC2. So, nabubuhay mo ang aki mong tulo sa paagi kaya na pag-service mo. So, Gura naman po guraan mo in man. charge sa pagpamassage half body, halimbawa?
Ano po, di mo po, bali whole body man sinda. Full body, gura no halimbawa. Depende mo po sa tigtatao ninda. Kung mataba, siyempre mas mahal. Na ano po, okay lang, kung pera po. Mga Di pera man ako po. Di ka man nagpa-price. nagka-presyo. Di Pero po. pirang minimum, 350, 300, Opo, mga arog po. 300. Oh, sa sarong simana, pero po, kita mo ang income. Bali, ngunyan po, pag tig-apudan lang po. Maaon ko lang niya. So may aldaw na wara Dati, talaga. igwa ka mong kwan. Opo. May Sa hotel po ako dati. dati, ngunyan, siyempre nag-pandemic. Kabali ka Pero, po duman sa nawara Pero, ng trabaho. dyan sa Opo. paagikan pagmasahe mo, dyan mo pigbubuhay po ining pamilya mo. Opo. Sumasakit Ang po aki mo. ate ang buhay ngunyan, lalo na sulok ang pigkakayod mo, ining tulo mong aki. And igwa ka pa ning sarong aki na may pigmamate. May lang. Oo. So, ano Pampira po? po ining aki mo na may pigmamati. Mato. So, mas hubin dyan so duwa. Opo. Ano po ang rason ate? Tatano tayaong kadigdi sa tabang ora mismo? Mahagad po ako maintenance ng aki ko. Naano anong pangaran ka na aki? John Ray po. Si John Ray, na ano po? Nag-ano po siya, nag-epileptic seizure. Bali, so- sabi kang doktor, ano da po, kausa kang hilang niya dating meningitis. So kang aki pa So, siya, igwa komplikasyon siya ini ng kan meningitis. meningitis. So sa sarong aldaw, pirang beses siya nagkakaigwa nin seizure. Ano po, dati mga 5, pero kang na May ano bulok. na siya. May aldaw na wara. Hindi po. Talagang Talagang igwa. So paano Yes, si po ang nagbabantay, halimbawa, nagkukuwang ka. So, aki kunduan, tapos yung papa ko po. Sumagurang mo. Maringaning yaon man nakaalalay pero magurang mo. Iyo. Gurano ka dipisil manay an buhay kan sarong 34 anyos na ina na wara patining agom tanagadana tapos igwa kang tulong aki na pigbubuhay tapos igwa kang aki na medyo may kamatian. Gurano ka dipisil? Bali po, tigkakaya na sana. Bali, tigigibo ang gabos kung paano makakuha pang kaligulong, paano makakaon sinda. Lang po ito. So, garing, tiyaga lang po. Sa inka po na naghuhugot nin kusog. Sa inyo po. Sa inda. Tapos day malingaw sa mahal na Diyos. Nanggigirabo ako partner. Dipisil. Na mamatian ko kung paano ang sarong ina na may arog ni solo sa pagpadakula, may kamatian pa. Pero Ang pagkakaiba makusog na si yan Manay, talagang solo na lang siya. Ikasolo sa ngunyan pero mga normal, maabot na. iba na naman, ika talaga, pero may mo sisingit, ayan. Nanay ngunya, naipakonsulta din po si Buboy sa doktor. Si John Ray, Oo. nakapagpa-check up na. Bali kang, nagpupuan pa lang na, sugari baga po, nalilibong siya. Ang sarong beses mga pero dahil pa siya nagsisure. Pero nagkaklase po siya ngunyan. Opo, nagmumodule siya. Pag piga-atake si John Ray, mga pirang minuto. Ano lang po, mga seconds. Seconds. Opo. Second. So, garo, nasanay ka na din pag naiiling mong pig-atake si John Ray. Pero naiiling ko, pirmi nakangirit si John Ray. Ayan, di ba? Despite na agwa siya ng kamatayan. Ano po sabi kan doktor, may chance na mawara mang girarayan. Iyo po. Basta ma-maintain ang bulong. Oo, mga pirang edad da atabi nanay magkakaigo ng development. Sabi niya po, mga 2 years. Bago So, 2 Parang years dapat masustenir. Kung di mo masustiniran, malala. Kung di mo ma-maintain. Pero kung ma-maintain mo ang bulong, masustiniran ki bulong, may chance na maging normal girarayan. Nanayaon tabi dyan si Congressman Saldi. Ano tabian sa imong kahagadan? Ano po ang gusto mong ipaabot sa iya? Naghahagad po ako kay Tabang para sa aki ko po na nakamati. Gusto ko pong masustentuhan ang sa iyang bulong na maipadagos hanggang sa makaano siya, makarecover po. Ano ang mensahe mo kay John Ray? Ano po, magparahay po siya ki buda day magparadunong ta syempre po dipisil baga po ang akin na day nagsusunod kaya sabi ko sa iya tabangan niya sa diri na marahiman po siya. So ayan si John Ray, nagigrabo ako partner. Garo kun ako partner, baka day bako arog kang kakayahan ang kusog
Ani, Bilib ako, ate. may fighting spirit si So, sa bagay, pagyaong ka kaya dyan sa sitwasyon na yan, partner, day ka mang ibang choice. Aha. Kundi talagang maging matatag ka. and dapat pailing mo talaga sa mabuhay na imong marayan sa imo. aki Oo. na Takon ankusog panluyahan ka balik sa kibuot, iya. lalong panluluyahan kibuot sa mga aki Correct, mo. partner. Ate, nakaabot na tabi sa kaaraman ni Congressman Ura mismo? Saldi. Ura mismo, partner. An sa imong kahagadan. Kaya may pipaabot po digdi sa imo si Congressman Ura Saldi. mismo? Ura mismo ang partner. Ayan. Ini po pang maintenance po ini ni John Ray. Opo. Ayun. So, paagad ako ate kan sa imong kamot. Palad. Palad. Narito ang mga Bilang palad kita. mo. Bilang kita na. Si Congressman Saldi Cuandang dumamay So, sa digdi inyo. po, digdi po. 1, 1, 2, 3, 4. ayan, 4,000 tabi ate, hali tabi So, yan ora ni mismo Congressman Saldi ang para sa pag-ayuda, maintenance. Tabang ora mismo ni Congressman Saldi ko. Ano po ang Salamat masasabi po. mo kay Congressman? Dako lang salamat po kay Congressman Saldico sa pagtabong po sa akuyang aki. Ayan, Aron kan partner. manay ang Ako Bicol, nakatabang na. Kasurog Kasurog pa. pa. And syempre, partner, day man mauli si nanay na day siya, partner, may darang pag-asa, kaugmahan para sa iyang Igwa pa! Igwa pa, partner. May padara pa si Congressman si Saldi ko. Congressman Pino Garvin, partner. Ayun! Ayan. Sige. Syempre, Uy, magayon ang madeliver. hali yan kay Congressman Alfredo Pido Pido Garbin Garbin. Jr. Oo. Sige daw. Paso. O yan na, si Aika Ferry. Kaimportante ini nanay, taang Aika. tubig sa Legazpi, problemado Si kita. Aika Perry, bo. Diba? Opo. Problemado kita kan tubig na inumon sa Legazpi, kaya initabian pa dara. Uni pa nanay. Si partner ng deliver, si Aika Perry, Aika boat. Ferry. Boat. Oh, ferry boat. Ikaw talaga, ferry shoes. Tails. Ayan. po. Nanay, aram ko tabi, nabawasan ang sa imong problema, kagabatan sa buhay. Daw puro pa no, naglinaw-linaw so pagmati ni Manay. Iyo po, nagianggian po. Ayan. O, Giraray, minsay mo po kay Congressman Saldi ko. Sa Giraray, dako lang salamat po Giraray kay Congressman Saldico asin sa bilog po na aksyon ko. Salamat. Ayan. Tunay Ayun. yan, nanay tabi na anak ko Bicol, Katabang katabang na! na, kasurog pa! Kan mga Bicolano. Correct. Yan ang kamautan ni Congressman Saldi ko. Ura mismo. Makatabang. Kung may magiginibong tabang sa kapwa Bicolano, makatabang. Yan. Sa samuyang pagbabalik, tablet giveaway na! Kasrapol pa! Ang tabay sa nakamo! Mabalik pa ang tabang! Ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
Ako po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Derliat po. Salamat po sa Ako Bicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklalang po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List nasin kay Congressman Pido Garbin, nasin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kaumang digdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik ang tamang Ora mismo, partner! Oy, may mga pagbabago na naman pala na. Bakit? Maski pala sa mga pagkaong kantao, nagbabago man ano? Siyempre. Dati, mahilig ka ngayon sa rice, Sa karne, sa isda. sa isda. O, balita ko ngunyan, may bago naman kay Paul. Yan. Mahilig na sa awot-awot. Yan, vegetarian na siya, partner. Nagkakaka na siya nin salad. Dati ang kinakain niya mga rice, mga Correct. Meat, fish. Ngunyan, mga damo. Damo. Caterpillar na si Paul. Mabuhay ka sa Mabuhay ka. iyong- Day ko aram kung si Sa madaling sabi, Paul, day pa nangyayari ang bagong Legazpi, alagad ka bago na. Ayan. Day ko aram, partner, kung si saya nag-inganyar sa saya. Na magkaong kiawot-awot. Kasi dakulang pagbabago yan, partner eh. Ano daw ang ginibo niya para mabago niya ang sa iyang mindset? Si Boss Di ko man, adang ko bago nagchichirismisan ka mo, may pa-blowout yata si Yan, Boss Di ko. nagbago na si Nico. Hindi na si Nico, kuripot. Pero 20-20 lang da. Ay, sus, matig-20 lang ang magkaong ka worth 20 pesos. May commercial Ako din baga sa TV, 20%. ano bang nabim sa 20 mo? Oo, Di ba? saan makakarating ang 20 20 pesos mo? Yun na Ayan. ito. Ang importante, partner, may mga pagbabago Importante, kay Nico. may tsokolate duman sa pinakairarom. Ay, sukong na. Ayan. O, partner, Ay! munya na pagkaldaw, may manggagana kita nin brand new tablet. Okay. Halin kay Congressman Zaldico. Siya si JR Pungpung! Pungpung. Tadadun, tadadun. JR Pungpung! Congratulations, JR Pungpung! Pungpung. Ikaal sa muyang tablet winner. Munya na pagkaldaw. Partner, uyaan sa iyang naging mensahe. Basa! Sabi niya, bilang isang estudyante, tungkulin kong makapagtapos at makapagbigay ng karangalan sa aming pamilya na nabibilang sa tinatawag na low-income earners. Subalit, noong nakarang taon, noong pumutok at magsimula ang pandemya, natigil ang karamihan sa mga regular na transaksyon ng bawat Pilipino. Uy! Kabilang na rito ang face-to-face classes. At upang hindi maapektuhan ang kalidad ng kaalaman, kasanayan namin mga estudyante, minabuti ng pamahalaan. Luway-luway ang ano, partner. Minabuti. Nagkabirilot ka na. Kasi masyadong malalim, partner, ang kanyang mga terminolohiya. Minabuti ng pamahalaan ay pagpatuloy ang pagtuturo sa aming mga estudyante sa pamamagitan ng blended learning o online classes. Subalit, hindi rito nagtatapos ang pagsubok sa aming mga estudyante. Kabilang ako sa libu-libong mag-aaral na walang sapat na kakayahang makabili ng mga gadgets na gagamitin sa online classes. Maging ang issue tungkol sa maayos na internet. Ngunit,
hindi nito mapipigil ang aking layunin na makaakyat ng intablado. Yan! Sabitan ng medalya at ipagmalaki ang lahat ng sakripisyo ng aking mga magulang. Wow! Naway mapili ako ng programang ito na mabiyayaan ng gadget na magbibigay ng kasangkapan sa akin upang matupad ko ang aking mga pangarap para sa aking mga magulang, kapatid at buong pamilya ko. Matindi. Ayan, matindi partner. Igwa siya ng JR pinaghuhugutan. Pongpong ay Makata. makata at matulain. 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 Isa siyang makata Ayan. at matulain. Congratulations, partner. Mga dakul nilalamanan sa iyang mga mensahe, partner. Matalinhaga ang kanyang mga Yan. binibitiwang pahayag. Correct. Malalim ang kanyang mga pinaghuhugutan ng kanyang Sa mga naway. Tagalog partner. Gustong mangyari sa buhay. Isa siyang magaling manalastas. Saro pa. Isa ka ng tunay na makata, partner. Congratulations kay JR Pongpong. Kanganing maklay mo sa imong ginanaan na brand new tablet hali kay Congressman Saldi. Alaton mo, may maapod sa imong staff kan Action Cost Center. May maapod sa imo, kaya i-ready mo ang sa imong gadget. An sa imong telepono, dapat Gadget perming yan eh. aktibo. Dapat pirming bukasan sa imong gadget. Tangaring Ayan. pag-apod kan staff kan Action Cost Center, nagamit man ang sa iyang gadget, makukondak ang sa imong gadget. Para makuha mo ang sa imong ginanahan na Gadget. gadget. Tama. Puro gadget. Tama. Nauso ba yung gadget ano? Maski sa mga online so pig-orderan baga, may mga gadget na pigpapabakal ano? Iba-iba. Aha. Terminong gadget kita ngunya na pagkahapon, Hindi ka partner. mag-order gadget, partner. Dai ko kay puhan ng gadget. Okay na ako digdi sa gadget ko. Okay. Eka, sige. gusto mong magbago ng gadget? Daiman. Kontento ka na sa gadget mo Bastante yan. ang gadget ko. Matindi ka talaga. Ako partner, saro lang ang sakuyang gadget. Pigpapadaba ako ining sakuyang gadget, ta ini pinagalan kong gadget. Tama. Bueno! Bueno! Mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner mo yan para may pambakal ka ni Gadget! Congratulations sa satuyang maswerteng manggagana mo niya na paghapon. 1,000 pesos! May Maywagang gahapon! na may gadget. Iyo, tapag ano ini, pambakal niyang gadget. Madrugang sa gadget na ibabakal. Sige. Nakulong partner oh. Oo nga. Oh, abo magbaba, abo. Kuton mo. Dahil na, binabulos man sa nan partner. Kay puwan mo lang siyang lugoon, paiwaso. Ay. Oy, itong Right. cellphone. Ay, natapa ko. Sige, pakiaro ka ni. 0963 411 Alat partner, 09 63 411 411 0965 0965 Tagaligaspi. Uy, Si Mary congratulations. Grace Canale. Yan na, nag-ring na. Mary Grace Canale. Tagaligaspi partner. Tagaligaspi. Sabi din di sa papel. Aram ko partner, nag-intry yan, ta gusto niya maning pagbabago. Yan. Yeah. Tagaligaspi yan partner. Gusto ka yan pagbabago, syempre. Pagbabago na matabangan siya sa Hello, iyong Mary pag-asa. Grace. Hello. Kumusta ka, Mary Grace? Opo, at Mary Grace po. Kumusta ka? Ito po, okay naman po. Nagaano ka ngunyan? Ay, nagbabantay po kang sa kuyang sagay na aki. Ay, piransa day mong ake. Uni po, 1-year-old po ang bunso. Sisa yan, may gibo ka yan. Si Sen may gibo. Ang may gibo, so agom. Ayan. Pira ka po sa akin nindo, Mary Grace. Ay, tulo po. Tulo. Sir. Ano ang trabaho ni Mister? Ay, nag-ano lang po, ma'am, nagtitinda po ng isda. Wow! Anong klaseng mga isda? Sariwang Sari-sari isda. po na sari-sari, bangos, Lawlaw. lawlaw. Yan, paborito ko yan, lawlaw. Wow, paborito ko kwaw. May kwaw na ba ngunyan partner? Kuwaw. Wala pang kuwaw, ma'am. Wala ko niyan. Kuyan, maapod ka ni. So, Bulanon. Day, may season na may kuwaw, may season na wala. Oh, tilapia. Tilapia, ma'am. Ayan, Nasa- naggalubog partner sa luwas pag sabi kong tilapia. Kumusta man ang kita ni Mister sa pagtitinda ng sira? Okay man, ma'am, dati. Ngayon, ma'am, dahil na talaga na pundo, ma'am, nung maubusan, ma'am, ng puhunan baga ang pagkaigwa, madam, ng pandemya. Talagang apektado Day ka lamang mo, kamo, day lamang kamo nagrani sa mga barkada tang Bombay. Dahil man kami Mahirap ano ang may to. tigulugan oral daw. Sa mga barkada tang Lendi. Mary Grace! Mary Grace! Aram mo tabi, bistado mo ini sa imong kaulay, sa intabi ini.
may ano lang ako ma'am sa ano po sa Action Co Center ma'am. Ayun! Congratulations, Mary Grace Canale! Kan Legazpi City ng Gana kanin! 1,000 pesos! Ayan, congratulations! Salamat po ma'am. Saan mo gagamito lang sa imong ginanahan? Pamakal po ma'am ning ano gatas saka ano pagkaon po kan tulo kong aki. Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Ayan. Ano ang masasabi mo, Tabi, kay Congressman Pido Garbin as in Congressman Saldico sa regalong 1,000 para sa imo? Maraming salamat po sa indot sa natabangan po ninyo ako sa sakuyan ang pangay po sa sakuyan tulong aki. Dahil kayang trabaho so agum ko di sa maraming salamat po. Ayan. Congratulations, Mary Grace Canale. Ate Mary Grace, alatun mo Tabi may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim an sa imong ginanahan ng 1,000 pesos. Opo. Ayun po, ate. Maraming salamat po, ma'am. Okay, thank you. Bye-bye! Partner, duman sa mga kababayan tang nakasubaybay, ano ang mechanics para manggana nin tablet as in cash digdi sa programang Tabang Ora mismo kan Action Co Center ako Bicol Party List kan sa tuyang padabang Congressman Saldico? Partner, simple man sa non-mechanics para dumon sa mga nagmamauot ng tablet. Strictly for students, sabi yan. Kinakaipuan lang nindong i-like ang sa mo yung official Facebook page, Action Co Center. Ibugtak tabi dyan ang sa indong mensahe sa paagi tabi. Anapon, i-click tabi itong message. Tapos duman, i-send sa samuya kung ano ang sa indong natakinakaipuan kamong tauan or manggana nin tablet. Siyempre pa, pwede man tabi kamong mag-comment sa samuyang live episode. Tapos magtag tabi ning kapwa estudyante. Dahil paglingawan, i-share ang samuyang live episode. So yan, partner, ang sa tuyang mechanics sa tablet. Sa cash? Sa cash naman, partner, strictly man ini 18 years old and above. Kaya, so dapat tabi 18 anyos ka mo pataas, tanganing makabalik ka mo digdi sa muyang cash 18 years raffle old, promo. ang edad pataas para dahil na dyan parental guidance. Ayan, partner. Dapat 18 years old and above. Simple man tabi ang Samuyang Mechanics, i-like ang Samuyang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuan ka mong manggana. Siring man tabi sa Samuyang live episode, ilaagduman kung nata kinakaipuan ka mong manggana, ibugtak ang sa inyong telephone number, asin magtagman nin FB friends. Siyempre pa, i-share ang Samuyang live episode. Ayun. Duman naman, partner, sa may mga problema na gustong irani sa Ako Bicol, irani sa Action Co Center, mga problema sa komunidad, problema sa mga opisina, Ano ang dapat pag-aksyon gibuon, partner? kan mga ahensya, sin-official kan gobyerno. Ano ang dapat sindang gibuon? gibuon? Alright. Partner, tamasto mo yan. Sige pa, sa mga kababayan niya to dyan na nadidipisilan sa buhay, may problema, may kagabatan, as in may reklamo sa satuyang syudad, sa satuyang mga leader sa gobyerno, mga opisyales ni gobyerno, mga kapitbahay niya tong chismoso, ireklamo yan, digdi sa Tabang Ora mismo. Pasiring tabi ka mo, digdi sa mo yung opisina, digdi sa Embarcadero de Legazpi, anapon ang Action Co Center, tabi kami ng mga staff na maakomodar sa Indo. Pati po sa mga nabadusan dyan, na dahil na nagpapailing sa Indo sa mga ayan, nakabados. naghanap ka mo ng sustento. Tay pangapunan ta. Yan. Sustento tabi sa mga binayaan kan sa indang mga daingkwentang mga agom. Sustento kan sa indang mga ama na Arog ni King na taga Buragwis. Mga bako maray na ama sa indang mga aki. Pasiring tabi ka mo digdi sa muyang opisina. So mga kuya naman dyan, mga agom na medyo nalingaw magtaong sustentuan sa indong mga agom na lalaki, magdigdi ka mo! Yan! Igwa kita nin abogado na matabang tabi sa Indo in terms of legal issues and concern. Duman naman sa mga kababaihan dyan, na dahil na nagpapailing sa indong agom or mga bata. Magdigdi ka mo tayo, pangapunan Pasiring ka mo digdi, tatabangan ka mo digdi yan sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Gabos digdi, pwede. Siyempre, partner, day paglingawan, so day man makadigdi, pares lang tabi, padara ka mo kan sa indong mensahe. Ay, day na, mas maray dumigdi na kamo para ura mismo. Ayan, tanganing mailing kitang duwa, no, partner? Dahil dakol na paligoy-ligoy. Correct! Pero partner, nakahiras kita ng impormasyon ngunya na pagkahapon, nakapaugma kita ng sarong pamilya na may kadipisilan sa iyang aki na igwanin na kamatean. Yan ang kamauotan, partner, ni Congressman Saldi. Makataw kita nin ayuda asin pag-asa sa satuyang mga kababayan. Oo, dahil ang gusto po kan satuyang padabang Congressman Saldico,
ang mga kapwa Bicolano mapagserbihan sa abot kan makakaya kan Ako Bicol Party List. Katabang na, Kasurpa. kasurpa. Mga kaaksyon, inabot na kita kan oras na nganing kitang paramientras na magpaaram. Sa agaliwat magiribaan kita pares na oras asin pares na programa. Kamian sa indong nakairiba, dengiba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Ako man po tabi ang sa indong lingkod, Mr. Siram. God bless Bicolandia. Salamat. Mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na